Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ December ha pa 10 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, teˇ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 3, yawˇ lehˬ iˉ kaˆ lawˬ pfuhˍ lo yeˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, awˬ yanˇ cawˇ htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ nawˬ k'ai. Yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Jeˬ muꞈ hk'u te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, jeˬ muꞈ hk'u ehˉ teˇ hpaˍ leh jeˬ muꞈ hk'u lonˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te hpoˆ taˍ ve yoˬ. Te g'a taˍ ve jeˬ muꞈ hk'u chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, teˇ shiˉ nyiˇ shiˉ awˬ hk'aw lo hawˉ tawˆ e ve chi, jeˬ muꞈ hk'u ehˉ tiˉ hawˉ tawˆ e leh, teˇ behˇ behˇ ve jeˬ muꞈ hk'u lonˉ awˇ shiˍ chi, teˇ shiˉ kaꞈ maˇ tawˆ e, nyiˇ shiˉ kaꞈ maˇ tawˆ e, teˇ ha pa kaꞈ maˇ hawˉ tawˆ e, nyiˇ ha pa kaꞈ maˇ hawˉ tawˆ e ve pa taw, awˬ kaˍ lehˉ awˬ teh maˇ hpehꞈ-o k'awꞈ k'awꞈ ji, oˇ awˬ ceˬ k'awꞈ lo g'a ca chiˇ teh taˍ ve yoˬ. Ha pa kaꞈ maw la ve pa taw le, jeˬ muꞈ hk'u k'oˆ kaꞈ jeˬ mui teˇ hpaˍ hpuiˉ lehˬ hpuiˉ lehˬ ngawˉ leh chaꞈ chiˆ lehˬ te chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ hk'aw lo jeˬ muꞈ hk'u te shehˍ hpaˇ maˇ chehˇ ve teˇ nyi htaˇ, jeˬ muꞈ hk'u lonˉ awˇ shiˍ oˇ ve chi tawˇ yaw daꞈ ve ce. Teˇ shiˍ k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ hk'aw leh jeˬ muꞈ hk'u lonˉ maˇ hpehꞈ gaˇ nyi shu maˇ vuiˬ laˇ ve, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve awˬ hk'aw leh shaˉ hoꞈ teˇ maˬ hpehꞈ gaˇ ve, shaˉ hoꞈ hpehꞈ laˇ k'o hk'aˬ nyi chi nyi shu ngaˬ ve uˉ suhˍ lo oˉ k'oˍ pui la ve oˇ hk'e hpehꞈ gaˇ ve k'oˆ ve chi teˇ hkui ngaˬ jeˬ muꞈ hk'u g'a hpehꞈ leh awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve ce. Nyiˇ shiˍ teˇ shiˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Maˇ heˆ, ngaˬ k'o aˬ miˍ hkehˉ hpehꞈ gaˇ ve, naˍ maˇ keu leh aˬ miˍ tuˉ leh ba-e te laˇ k'o chaw chi ma g'a mawˬ ve pa taw ngaˬ aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ gaˇ ve k'oˆ ve ce. Jeˬ muꞈ hk'u shehˆ shiˍ teˇ shiˍ k'o, ngaˬ awˬ hk'aw leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpu haꞈ shaˉ kuiˬ ve, hpu haꞈ shaˉ tuˬ ve jeˬ muꞈ hk'u hpehꞈ gaˇ ve k'oˆ ve, oˇ hk'e k'o ngaˬ awˬ hk'aw lo hpu hk'a biˇ keu la k'o ngaˬ awˬ hk'aw hpu hk'a biˇ cawˬ la tuˬ k'oˆ ve, chi hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nu ve teˇ shiˍ chi oˇ ce k'awꞈ chehˇ te awˬ jaˇ ve teˇ shiˍ chi yawˇ hk'aw g'uiˬ shehˍ te leh k'ehˉ te nyi chehˇ ve, htoꞈ ma g'uiˬ chehˇ ve le, htoꞈ ma te k'ehˉ shehˍ te chehˇ ve le, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve nawˬ maˇ kaˇ laˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ hpehꞈ ve nawˬ pyawˬ chehˇ ve laˇ k'o, ngaˬ kaꞈ maˇ pyawˬ, ngaˬ kaꞈ ngaˬ yaˇ ehˉ k'aˉ lo hpehꞈ gaˇ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ha lehˬ k'o, ngaˬ kaꞈ ha lehˬ gaˇ ve pa taw ngaˬ k'ehˉ shehˍ g'uiˬ shehˍ te leh te chehˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ chi kaꞈ k'awꞈ peuˬ laˇ-oˬ, yawˇ mvuhˇ kaˆ htaˇ te ve pa taw le. Mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ leh mvuhˇ chaꞈ chiˆ leh iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ fiˍ la ve, naˍ baˬ teˇ hpaˍ fiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shu teˇ hpaˍ chi jeˬ muꞈ hk'u teˇ hpaˍ geh lo laˬ leh ca k'awꞈ vuiˬ la ve teˇ yanˇ, shu g'uˇ suhˍ le bon laˬ htaˇ k'o jeˬ muꞈ hk'u ehˉ teˇ hpaˍ tiˉ vuiˬ k'ai ve teˇ hkui, jeˬ muꞈ hk'u lonˉ uiˍ ve awˇ shiˍ htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ vuiˬ tawˆ e ve yoˬ. Jeˬ muꞈ hk'u uiˍ jaˇ ve awˇ shiˍ chi ve yawˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve pa taw, maˇ hawˉ tawˆ e leh awˬ bon maˇ cawˬ ve. Yawˇ ve mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ leh iˉ kaˆ maˇ maˇ haꞈ shaˉ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, jeˬ muꞈ hk'u lonˉ chi hawˉ tawˆ e ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve ceh ceh, ngaˬ hui hk'aˬ ma shiˍ hk'aˬ ma puiˉ hk'aˬ ma ceuˬ a kaꞈ, shu maˇ yehˇ laˇ leh awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ chehˇ htaˇ, awˬ lawn chi htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Jeˬ muꞈ hk'u lonˉ awˇ shiˍ yawˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'e maˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, yawˇ hui a yehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, yawˇ hui lehˬ awˬ bon cawˬ ve jeˬ muꞈ hk'u hpehꞈ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a leh k'oˆ taˍ laˇ ve, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ shehˆ maˬ ka naˉ teˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha teh taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve, leuˉ leh yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Chiˇ mvuh luˬ teˇ awˬ taw ehˉ shehˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yawˇ lehˬ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ leh awˬ yanˇ cawˇ htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawehˇ tiˉ nawˬ ve k'o, nawꞈ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ k'o maˇ nawꞈ. Mvuhˇ goˇ htaˇ nawꞈ cawˇ ve laˇ, mvuhˇ yeˬ htaˇ nawꞈ cawˇ ve laˇ, mvuhˇ kaˆ htaˇ nawꞈ cawˇ ve laˇ, yawˇ nawꞈ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ k'o maˇ nawꞈ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o nawꞈ ve. Awˬ shiˍ nawꞈ yaˇ maˇ heˆ k'o, awˬ hpaꞈ daꞈ jaˇ leh awˬ cehˬ daꞈ jaˇ kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ yaˇ maˇ heˆ k'o maˇ nawꞈ. Yaꞈ nyi ve awˬ co awˬ hk'aw leh, awˬ shiˍ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ nawꞈ tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ laiˉ ceuˬ te leh nawꞈ la tuˬ te ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ chi hk'e te ve maˇ heˆ ve pa taw, awˬ yanˇ yawˇ awˬ yanˇ yawˇ te ve pa taw, awˬ shiˍ nawꞈ yaˇ maˇ gaˬ k'o awˬ shiˍ maˇ nawꞈ. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ nawꞈ k'ai, yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve k'oˆ ve chaw, uiˍ la daꞈ la tuˬ ve, awˬ bon g'a tuˬ ve k'oˆ chaw, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ cawˬ taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw teˇ maˬ chaw daꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ k'o, awˬ bon maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ te teh taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Noˉaꞈ kaꞈ haw loꞈ k'oˍ te ve, Liꞈ hpu hk'aw teˇ hteˇ maˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ yanˇ 120 hk'awꞈ hk'e maw ve ceˇ. Htaꞈ ma te leh G'uiˬsha meh yawˇ k'oˆ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la puiˉ tehꞈ Noˉaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ leh g'uiˬ tuˉ pawˆ toˆ la leh miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ hto baˬ taˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha k'oˆ piˇ, Ngaˬ nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ k'oˆ ve, yaˇ paˍ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve cawˬ maˇ piˇ laˇ. maˇ g'a, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ le. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ pa taw maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ mawˇ la leh 100 hk'awꞈ gaˬ awˬ kaꞈ, yaˇ paˍ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yoˇsehꞈ kaꞈ yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ ve, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ caꞈ k'aꞈ kaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ pui laˇ ve, yawˇ g'a yawˆ yan tuˬ k'oˆ ve naˉ, mvuhˇ nyi ha pa kaꞈ yawˇ caw ko a ve, awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ g'a yawˆ yan tuˬ k'oˆ ve, oˇ hk'e ve jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ tiˉ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve shu ceˬ g'a te ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Moˉseˍ kaꞈ yawˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ gaˇ leh Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve awˬ lawn htaꞈ te leh, hawˉ yehˬ hk'aw lo g'a hpaw tawˆ e ve yoˬ mehˍ laˇ. A shaꞈ 80 hk'awꞈ gaˬ laˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ ceh cuˇ yiˍ biˇ-oˬ k'oˆ kaꞈ maˇ yehˇ k'oˆ ve chi awˬ, Moˉseˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e, jawˇmawˇ Daˍviˆ kaꞈ G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ piˇ-oˬ ve shaˍ meuˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ, Sawˉluꞈ ve laꞈ hk'aw lo aˬ laˬ 13 hk'awꞈ hk'e g'a hpaw toˇ shiˍ htaˇ, yawˇ jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Htaꞈ ma pa taw leh aˬ htoꞈ ma te kaꞈ yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ cawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui chaw daꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ lehˬ, yawˇ awˬ bon maˇ g'a lawˬ. Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka laˇ ve 2:3 awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ chi hpehꞈ, awˬ ceuˬ chi hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Maw jaˇ ve hk'e hpehꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ law taˍ awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Haˍbaˍkuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw daꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ceh ceh k'o, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, daꞈ ve awˬ bon maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ sheh, Chiˇ mvuh liꞈ 1:3 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ yanˇ gaˬ laˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve, awˬ yanˇ maˇ heˆ k'o maˇ nawꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, awˬ shiˍ nawꞈ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a te piˇ tuˬ le. Awˬ cehˬ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ piˇ ve, awˬ cehˬ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ htaˇ, awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ veˆ hk'a dehꞈ veˆ leh, awˬ shiˍ nawꞈ la ve, awˬ shiˍ nawꞈ laˇ-oˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te, awˬ shiˍ htaꞈ g'a k'awꞈ haꞈ shaˉ ve, maˇ jaˇ k'o kaꞈ g'a shaˉ baˬ piˇ ve, haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o awˬ bon maˇ g'a sheˍ htaˇ, gu faˍ ve gu te ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te k'o, nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ g'a tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw leh chaw bawˬ htaꞈ awˬ bon maˇ piˇ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. A pehˉ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka nehˉ 1 tehꞈ 15 awˬ hk'aw lo, a pehˉ mvuhˇ hk'aw lo kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 3 naˍ riˍ leh 5 naˍ riˍ htaˇ ca te paˍ kaꞈ, teˇ htehꞈ hk'a biˇ g'a taˉ ve, maˇ te k'o maˇ g'a. Teˇ naꞈ te kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ g'a ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te k'o g'a kuiˬ maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ ngaˬ hui awˬ bon maˇ g'a tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui te ve hk'e le ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'euꞈ tuˬ ve awˬ hk'aw leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka nehˉ 35 tehꞈ 40 awˬ hk'aw lo, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ te piˇ ve, te piˇ hkawˇ maˇ nawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ htaˇ, laꞈ sha paˇ lo chehˇ tcuh leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma ve loˍ le. Mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw lo tiˉ, teˇ haˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ uiˍ la ve, daꞈ la ve, hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Teˇ naꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ gu faˍ ve, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve, hk'a dehꞈ co caˇ leh te chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ teˇ hk'e tiˉ hpehꞈ la ve. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui awˬ haꞈ shaˉ leh gu leh te ve ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ g'a te chehˇ tuˬ ve le. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, awˬ bon g'a tuˬ ve. Awˬ yanˇ gaˬ leh awˬ bon, awˬ yanˇ maˇ gaˬ leh awˬ bon maˇ g'a sheˍ htaˇ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ chi aˬ htoꞈ ma le. G'a gu ve, g'a faˍ ve, g'a hehnˇ taˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ yanˇ fuiˍ teh taˍ peuˬ k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ le. Paw la ve awˬ yanˇ leh suh ve awˬ yanˇ kaꞈ fuiˍ teh taˍ ve hk'e, cuˇ yiˍ ca leh kanˉ te ve awˬ yanˇ kaꞈ fuiˍ teh taˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, laꞈ haˉ laꞈ tsuhˇ Liꞈ hpu hiˉ peuˬ aˉ leh uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw g'a te ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o Liꞈ hpu hiˉ peuˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ kuˬ maˇ yehˇ sheˍ pa taw, awˬ yanˇ maw chaweh g'a gu law g'a hehnˇ leh hk'awꞈ nawˉ htaˇ G'uiˬsha yehˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ yehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui te leh maˇ g'a ve kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te g'a tuˬ ve hk'awꞈ g'a mawˬ le k'o, Moˉseˍ htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, yawˇ ve Heˍbrehˇ chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ gaˇ leh Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ ve, chi pa taw yawˇ g'a hpaw e ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. 40 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ kuˬ leh yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e leh anˇ tuˬ uiˍ ve kaꞈ 10 ceuˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ te ve hk'a shuˍ, jawˇmawˇ yaˇ paˍ taˍ leh a maꞈ yaˇ paˍ leh Eˇjiˇtuꞈ chaw ve yaˇ uiˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ suh tuˬ awˬ pon mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ te piˇ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi tawˍ ve a kaꞈ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon te g'a ve, haˉ hpawˇ a kaꞈ iˉ kaˆ tawˆ la tcuh g'a ve, chi hk'e ve anˇ tuˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ, teˇ naꞈ htaˇ a shaꞈ 40 hk'awehꞈ htaˇ Moˉseˍ te maˇ hpehꞈ. Yawˇ hiˉ peuˬ ve cuˇ yiˍ cuˇ leh te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te maˇ g'a ve, yawˇ te maˇ hpehꞈ aˉ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ k'awꞈ cuˇ yehˇ leh hpehꞈ la tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ gaˬ ve ceh ceh teꞈ chiˉ te maˇ g'a le. Chi pa taw leh g'aˇ hpfuh k'aꞈ chi kaꞈ hk'aˬ ma uiˍ uiˍ yawˇ kuˬ yaˇ maˇ gaˬ k'o maˇ kuˬ ve, kuˬ yaˇ gaˬ k'o kuˬ tawˆ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ. Teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, vaˇ tcuhˉ poˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a te ve kanˉ kaꞈ awˬ tcuhˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ maˇ gaˬ ceh maˇ hpehꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo yawˇ awˬ co-e ngaˬ awˬ co-e k'oˆ ve cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ co-e htaˇ ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve hk'aw te aˉ taˉ-oˬ ve k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ shu awˬ co-e k'awꞈ gaˬ htaˇ, ngaˬ hui te aˉ ve daꞈ ve kanˉ pa taw, shu kanˉ k'awꞈ te sha k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ la tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ piˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo Noˉaꞈ lehˬ, 120 hk'awꞈ hk'e bon maˍ leh, awˬ lawn k'awꞈ lonˉ htaꞈ te leh, iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ ponˬ aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo te caˇ hk'a caˇ leh, a pehˉ meuˇ hko te ve awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'a biˇ dawˬ bvuhˆ leh k'oˆ nyi te leh zaꞈ ve k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Oˇ ve venˇbaˆ maˇ heˆ awˬ, aˬ htoꞈ ma ve le. Yawˇ ve kanˉ yawˇ hk'a biˇ te peuˬ ve pa taw gawˬ lehˬ g'a jehˬ ve awˬ heˆ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Hk'e ngaˬ hui htaꞈ kanˉ te ve awˬ yanˇ kanˉ g'a te tuˬ yoˬ. Jehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o gawˬ lehˬ g'a jehˇ puiˉ ve yoˬ. Kanˉ te puiˉ leh jehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve, suhˆ cehˬ taˆ puiˉ leh maˇ yaꞈ puiˉ ve laˇ hk'e le hpehꞈ k'o ce k'o naˬ ve. Chi pa taw suhˆ cehˬ taˆ puiˉ k'o yaꞈ puiˉ ve mehˉ nyi hk'e le ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kanˉ hk'a dehꞈ te ve hk'e le, ngaˬ hui g'a jehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o kaꞈ, ha lehˬ ha k'a dawˇ haˍ ve shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve maˇ cawˬ leh, Noˉaꞈ hk'a shuˍ shuˍ caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ leh hk'a dehꞈ zaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ ve awˬ yanˇ nawˬ ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, gaˬ la tuˬ ve pa taw, hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le po cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha fuiˍ teh taˍ peuˬ ve htaꞈ g'a shiˍ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ cawˬ hk'e, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, nawˇ la ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, yaꞈ shawˉ ngaˬ hui nawˇ la peuˬ. Daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'e, ngaˬ hui hk'aˬ ma coˇ caˇ leh te taˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, ngaˬ hui awˬ bon g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve a taˍ leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ htaꞈ te puiˉ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh ga laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaˍ ve htaꞈ ponˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo biˇ la maˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ na e la tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh, daꞈ ve caˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ ve hk'e, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ bon hk'a dehꞈ biˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a dehꞈ tawˆ g'a ve yehˬ k'a, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ naꞈ hkanˍ naꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ beˆ maˍ laˇ-oˆ. Chaw mawˇ htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui geh chehˇ leh awˬ bon te laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.